En azi no hana dibe, engori han dibe honno. Ó to hol lowa, 10 mata na. Ó bái. Bái, tui engori kiyólla hano de? Ó bái, ar to búk lage, sair fañs din ór óiye. Kissú añí no fai, sair fañs din ór diya. Añí foicá no dólla ba hani de, ar kissú do na, sá ta, tiya tuwa táile do na, bát tat táile. Ar honikka manúic no de honiya, e follore, baf zehón, ma zehón giyé duniyattú, besara ki goribo, hore zai, matár gyan arai félai diyé. Hono Dhaka bazaror duan hono nai. Accá, tumi eçe táko na, añí Maldar mazé zaiyóre, añárar somajor mazé zaiyóre, añí tuáñlla kissú sai dai na, sai na, bikká. Maincé kissú dibo buli, tari lagibo kissú dibo. Matá gura kam. Ó bái, ki óiye de? Ki fol gola faillam ya, beggún hái hái. Ar asé ma ki pagol óiye dekilam. Todin ki hoi, ei nole kissú dibi, kissú kini kini hái beram. Ó mara bái, tui aijja táki giyói, gorom mazé to. Aijja táki giyói, ó bái, tui aijja táki giyói, ó bái. Hé, joto do, do bái. Tui kessú hái táiyo na? Hái táiyo na? Hái, ó bái, bok bok to tui gewa mitti nori, hái táiyo na, hái lo. Ar hot, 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 tui horo langa. Ó bái, gorom kiyólla bái, añí mal to kessú hoi na. Bái, in to Allah mal to, bout hosto gori tuli ainni. Ó, thík asé, ó bái. Kiyólla bái, añí deki, ar to. Bái, ar diyan do na. Ar diyan do na, búk lage. Añára dua de, añára dua de. Na, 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 na.